Arachtas gur cháilte bheith léitar I dtaid nua gur ag an Gaeilge mar ábhar scolar is lu atá takeíocht a meascúntaréid na sratha sóisiirí. I dúir scoil ó Ollscoil Limní, léitar gur bíad múntaréid na Gaeilge na matemaitice agus na hólaíochta is súltaí faoin trá. Tá neart colin spéisiúil agan an teachtain seo. Déir matú comín go nionn muointú na héirmid dearma dúirnta gur Ileánaí muid agus go bhéach an daoine eile ar an mar rám atá scoite amach ón go deile gan Eorp agus san domhan. Ceistí go a bhí fi chapital ag dar Gnéide a déir nach néontainse leis an prinsipal go ngearrfaí tálaí ar chluichí amatéiricha ach go ghurfach na polatóirí a bhí a cabh nús ar go masmasart. Agus bhí mairní ine faoi gheasa ag an leabhar bibanna aglah le mrá cumasacha mocanta as Carcarína. Tá tuairis go an ísiltír ag Alex Hymans áit bhfuil cear fortsaí de chud na hete fíor dheise réile dul am cóiriltas agus litir ón alban nua a Gceanada atá ag Brendan ó Beagach dún. Ar deire dúircha cruniú a deachláin an teachtain seo, ghuiil sé ná ag loch na Gaeilge agus ar stát na Gaeltachta tosú a kicáil agus rá leis an rialtas nach bhfuil siad sásta leis an salí a gatar leis an sanga. Tá na scéalta sin agus go leor eile ar tuairisc.